Imigani igice cya 15 umurongo wa 10 yanditse ngo: "Hari igihano gihambaye ku muntu ata inzira, kandi uwanka guhanwa azogira gute?" Hari igihano gihambaye ku muntu ata inzira, kandi uwanka guhanwa azogira gute? Abantu benshi bafise ibyaha, bararirimbye, barasenze, barasangiye, kandi bafise ibyaha ngo batinye ko babahana. Abo bantu ngomba ndabaha akagaruka, ndabaha akabaye, kuko Imana yambwiye ngo ninze kubaburira. Mwararose ubuhanuzi, mwabubwiwe kenshi. Ntitugiye kwama turiko turasangira na ba maraya bari mu rusengero. Mana yambwiye ngo ninze mbwire umugeni wa Kirisito n'uwo muntu wese. Nama niyumvira, ngira ngo mwese muramaze gufata ingendo n'imiduga, kugira ngo mwese mufise imodokari.